Kalaallisut oqaasilerinissatsinnut tikilluaritsi. Ullumikkut kalaallisut oqaatsitta suminngaanneerneri sammissavagut, taavalu aamma kalaallisut nipit nassuiaateqarfigissallutigit. Nunarsuarmi oqaatsit oqaluttuarisaaneq aallaavigalugu naggueqatigiiaanut inissinneqartarput. Taakku oqaatsit ilaqutariiaanik taaneqartarput. Kalaallisut oqaatsivut oqaatsini ilaqutariinni eskimo-aleutinik taaneqartartuninngaanneerput Alaskamit, Sibiriap avannaanit kiisalu Canadap avannaaneersuneerlutik. Tassanilu ilaapput aleutit, yuppiit, inuit oqaasii tassaallutik kalaallisut, inuktitut kiisalu inupiaq. Kalaallisunngooq oqaasilerineq nalunaqaaq. Taamaammat qujaniarta naqinnerit atorneqartartut 15-iinnaammata. Tassa ersiutit pingasuupput, aappersarissallu 12-uullutik. Immaqa F, O, I-lu peqannginnerat apeqquserpatit. Fonemimik taaneqartartoq peqannginnerannut peqqutaavoq. Fonemi tassaavoq nipi isummamik allanngortitsisuusoq. Oqaaseq Pisiffik assersuutigigutsigu, Pisiffimmik oqaraluarutta paatsoorneqarnavianngilagut suna pineqarnersoq. Immaqa illaatigilaassagaluarluta P-kkut B-lu kalaallisut immikkut isummamik allanngortitsisuunngimmata. Akerlianilli qallunaatut oqalunniarutta, P-limik oqarniarluta B-limik oqarutta, P-kkut B-llu assigiinngissutaasa oqaatsit isumaat allanngortippaat, tassa fonemit P-kkut B-lu qallunaatut assigiinngitsuummata. Aamma taamaappoq mel og mil, orkan organimillu oqarutta. Aamma seqineq, orsoq imaluunniit oqaaseq allakkutsigit ippigineqassagaluarluni suna pineqarnersoq paatsoorneqarnavianngilaq. O-kkut U-lu aamma I-kkut I-lu isummanik allanngortitsisuunngimmata. Tassa imaappoq O, U-lu, I-kkut I-lu kalaallisut immikkut isummamik allanngortitsisuunngimmata. Taamaakkaluartoq kalaallisut allattariarsornermi F, I, U-lu takussaapput. Tamanna pisortatigoortumik isumaqatigiissutaavoq. I-kkut U-lu qaap R-illu siornagut atorneqartartussatut. Taamatuttaaq oqaasersiat peqqutaallutik naqinnerit allat aamma atortariaqartarpagut.